Kain sa Lidumbay. Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada kung umunang titanatang na mangidano mo kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idaming mi kada kayo iti madama mapaspasamak iti pagilyan, iti Cordillera iti Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naim bagag sa papapagam kagayon, anyang laro diti pa nakaladaw iti damdamag tayo itang agsapaga po iti may isang special program tayo kakabsat. Manipod ka dagiti ulo dagiti damdamag kun iti detalye na inilunsada iti sagada iti electric LGU system babaon iti EGOV. Iti detalye na papagayam sa Sagada Mountain Province, opisyal nga nang ilunsad iti municipalidad iti Sagada iti Electronic Local Government Unit wenno ELGO system babaen iti national nga EGOV PH platform. Kas may saan napatag atukad iti panangiparangay iti digital nga panagserbi iti gobyerno ken panangipangimbag iti panagserbi kadagiti umili. Naipatungpal na ito ang sistema kalpasan iti capacity building workshop iti Mayo 4 aging Mayo 7, 2026. Babaen iti technical, tulong iti Department of Information and Communications Technology Cordillera Administrative Region, DICT CAR, kan Department of the Interior and Local Government, Mountain Province. Ti panagsanay ket nangipaay kadagiti opisyales ken empleyado iti lokal na gobyerno iti ad-adda kabaulan ang mangi digital kadagiti proseso ti gobyerno mangpapardasa kadagiti transaksyon ken mangpasayat iti kina managsalaknib ken kina managpudno iti panagserbi. Babaon iti ELGU system mabalimen nga ag-apply dagiti umili iti naduma-duma serbisyo iti munisipyo online saan nakasapulan ti mapanpay iti opisina ti gobyerno. Iti automated workflows ken makatulong amang papardas iti panagproseso kadagiti dokumento. Mangpabasit iti panagusar iti papel ken mangpasayat iti ipisensya iti panagserbi iti digital sistema ket mangpabiligmet iti kina managpudno babaen iti nasayat a panag-record kinalaka a panag-monitor kadagiti transaksyon ti gobyerno. Kabilang kadagiti serbisyo a mabalin itan nga aramidon online iti panag-apply iti kopya iti birth certificate, marriage certificate ken death certificate babaen iti local civil registry. Mabalimot nga apply ken agbayad online para iti community tax certificate wenno sedula. Dagiti agnegosyo ket mabalindamet nga ag-apply ken ag-review kadagiti online permit ken lisensya babaen iti maysa a sistema. Iti panakaipatungpal ti ELGU system kat sinuportaran ti opisina ti Mayor, opisina ti Municipal Civil Registrar, opisina iti Municipal Treasurer, Business Processing and Licensing Unit, ken IT Unit. Palagipan ti munisipalidad ti Sagada kadagiti amin nga umili ken kadagiti agnegosyo usaran ti ELGU system babaen iti EGOV PH tapno nalaklaka. Mapapardas ket mapapardas ken nalablabas ang nalaka iti panangala kadagiti serbisyo ti gobyerno.
Manibot mo iti dadto madamdamag regional ilipas iti karti dito abulan iti panangitit iti cash assistance kadag iti Manalon. Itultuloy iti Department of Agriculture Cordillera Administrative Region DECAR iti panangitit iti cash assistance kadag iti 58,953 ang Manalon iti probinsya ti Abra ken Ifugao. Dagiti mao di adua probinsya ti region nga makatanggap wenno makatanggap iti tulong babaen iti Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk wenno PAFF. Sigon kini Dr. Kesley Diligan, Officer in Charge ti Field Operations Division ti DECAR at da 24 or ada iti 24,841 a benepisaryo iti Abra bayat ti nadumaket nagapu iti Ifugao. Kinuna na nga dagiti nagan dagiti benepisaryo ket naalam manipod iti Registry System for Basic Sectors in Agriculture wenno RSBSA. Kinuna na pa inidiligan a target ti ahensya amalpas iti panangited iti ayuda iti daytoy abulan tapno makompleto iti report ken may rugi maten iti panagi-participate PAFF assistance para kadagiti agmula iti high value crops karunan iti Benguet Mountain Province ken Ifugao. Tunggal kwalipikado ang Manalon ket makaawat iti 2,000 ket 3 agasot ket 20 ket 5 a piso wenno 2,325 a cash assistance. Ilalawag ni Diligan ati schedule iti panangited iti ayuda ket naornos babaen iti panag grupo dagiti munisipalidad gapu iti kaadayo dagiti sumagmamano a lugar manipod kadagiti kapitulyo ti probinsya. Amin a 96,080 a benepisaryo ti Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga ken Mountain Province. Ti cash assistance ket pasat iti 10 billion apondo ti PAFF anait na talaga iti intiro pagilian tapno suportaran dagiti Manalon ken mangingisda ana apektaran iti agtultuloy a panaglato ti gastos iti produksyon laluan iti nangina a presyo dagiti farm inputs abunga ti krisis ti presyo ti petrolyo. Kanay ng panagiti damdamag regional iti Kalinga hinugin iti panagsilibrar iti 39th Cordillera Month, Nutrition Month ken National Disaster Resilience Month. Nagrugi iti Kalman Hulyo 7, 2026 ti probinsya ti Kalinga iti panang silibrar iti 39th Cordillera Month, Nutrition Month, ken National Disaster Resilience Month, babaen iti fun run ken tree growing activity apa pinanguluan ti provincial government. Nakipagpasat na kiti opisyales ken empleyado na kiti lokal na gobyerno, national line agencies, uniform personnel, local running clubs, ken dumapay ay stakeholders. Ti aktibidad ket mangipakita iti panagkaykaysa iti probinsya iti panang suporta iti panawagan na para iti autonomy. Panangitag-ay iti nasayaat ken aktibo a panagbiag ken panang salaknib iti aglawlaw tapno mapapigsa ti disaster. Nasurok 600 at tao tinakipasat iti 5 kilometer ken 10 kilometer fun run. Kabayatan nga 600 amola iti kayo tinaimola iti Marian Spring Eco Spirituality Learning and Development Center iti Sitio Calagdao. Natingtinggaan iti okasyon
When napatunggaan ti okasyon, babawin iti panangtod kadag iti gungguna kadag iti nagbaliga runners ken may sa bodol fight anang ipaay iti panagkakadwa ken panagmaymay sa dagiti nakipaset. Iti na dumapay regional damdamag, iti 40 manalon kan kakao processor sa naging sanay iti kakao pa production iti Mountain Province. Weno iti Mountain Province. Nakisagrap iti Kalman, iti Hulyo 7, 2026, dagiti 4 kakao farmers ken processors kadwada dagiti representante dagiti nagdudumang nga organisasyon ken dumapay nga interesado iti industriya iti kakao ti Mountain Province. Ti Kakao 101 training inorganisati Department of Trade and Industry Mountain Province wenno DTI MP iti panaki pagtipon ti Provincial Local Government Unit iti Mountain Province na angay iti aktibidad iti multipurpose hall iti Bontoc. Pinanguluan ni Jones Malwagay iti DTI MP iti panagsanay nga nangilawlawag iti kang runa napakaammo may panggap iti panagmula iti kakao. Pakiaramanan iti panakipasdek iti kakao nursery ken panakaimula dagiti mula. Imbingay namat dagiti kadwa na apakaammo may panggap iti husto a panagtaripato ken panagmarihar iti kakao. Iti panagsanay kat naglaylayon ang mga paay kadag iti partisipante iti napigsa a pundasyon iti kakao production. Kas iti husto a farm management, post-harvest processing, kan panagaramid kadag iti market-ready a produkto manipod iti kakao. Namnamaan mat ang mapalawa dagiti oportunidad iti value-adding tapno mapaduas ti pagbiyagan kan kita dagiti manalon. Agdama pa lang Hulyo 8 agtultuloy iti may kadwa nga aldaw iti panagsanay nga mangipatuloy kadagiti at adupay a panagadal may panggap iti kakao production farma amang panaknek. Iti na tumapa regional adamdamag iti PNP papigsaon iti kampanya kontra online sexual abuse ken exploitation ti ubing. Papigsaon ti Philippine National Police wenno PNP iti kampanya kontra iti online sexual abuse and exploitation of children wenno USAIC. Babayin iti napipig sa apa nga bingay iti informasyon ti Norwegian Police Service ken panangbilin kadag iti amin na police units iti entero apagilyan apabilgen iti panakasukisok kadag iti international offenders. Dahito katsinmurot iti panakapirma iti Memorandum of Understanding when numuwan the PNP Chief General Jose Melencio Nartates ken Norwegian Deputy Police Commissioner Lars Erik Alfheim. Babaen iti tulaga mapalawa ti panagtitinulong dagiti duwa nga organisasyon iti panagpingay iti impormasyon tapno mabigbig dagiti salungasing iti lintag. May salakan dagiti biktima ken mapapartak iti panagsukisok kadagiti kaso ti USAIC anang baka iti nagduduma a pagilyan. Suportaran mat daytoy ti trabaho ti Nordic Liaison Office at tumulong kadagiti joint operations manipod pay iti 2020. Kalpasan iti panakapirma ti tulag binilinan ni Nartates ti Women and Children Protection Center, Anti-Cybercrime Group, ken amin a Police Regional Offices, papigsaan ti panagmonitor ken dagos nga aksyonan dagiti informasyon maala manipod iti international a panagtitinulong.
Inbili na matiti panaypay iti at ado a panagsanay ken capability building kadag iti cyber investigators ken digital forensic personnel. Amang usa kadag iti pa pinakamahusay na pamayan iti Norwegian law enforcer. Siguro iti PNP, may tunos da ito iti bili ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. Babawin iti panangdalan ni Jonvic Remola Honvic Remola papiksahan ti kampanya iti gobyerno kontra iti online sexual abuse and exploitation of children. Kinunamot na iti otoridad ti Norway ay iti baro atulak ket mangipalaka iti bibinulong dagiti duwa pagilyan iti panagbingay iti informasyon tapno mapapartak ti panagsabat wenno panangsabat ken panakaisalakan dagiti ubing sakbay amadan pa iti ad-ado a biktima. Dagita po, siyak ni Manuyo Arafi nang ibingay kadagiti damdamag itang aldaw. Ngam sakbay nga wakasan tayo daytoy at daman pala ang iti maibingay tayo itata maipanggap iti National Disaster Resilience Month. Iti tabok pinag-celebrate mo trenin iti talo Nutrition Month, National Disaster Resilience Month ken tira tumapay itata. Anyway, iti bulan iti Hulyo maipangpangro na iti intiro apagilyan ti National Disaster Resilience Month. Tani dandani mo tunen iti panag-typhoon kagayam kandag iti bigla-bigla panagbalbaliw itatati panawen nga agnapigsa nga todo ag-init ket detatikit kitaan iti lalalo dagiti adda iti medical legal tayo kadag iti MHU tayo iti munisipyo tayo ken iti dagito dumapay nga ahensya iti local government unit tayo kagayam. Dahil mangipalagip kada tayo iti panagsagana ikan panagkaykaysa iti komunidad ket isu ti kangrunaan apanang salaknib kadag iti disgrasya. Okay. So iti bulan ti Hulyo maipangpangro na iti intiro apagilyan ti National Disaster Resilience Month. Dahil tikot mga palagip kada tayo ti panagsagana ken panagkaykay sa ti komunidad ket isu iti kang runaan a panang salaknib kadag iti disgrasya. Okay. Dito'y sagada gagayam ken iti intiro a Cordillera saan tayo abaro kadag iti pagad akas iti bagyo napigsa atudo panaglayos ti daga ken gingined iti napalabas nga aldaw adamoten tinarik na tayong gingined apo dito'y sagada mismo. Dahil dagiti pasamak ket mangipakita ang mabalin ang mapasamak iti disgrasya ti anyaman a oras gapu dayta masapol nakasakana tayo amin. Napadasan tayo matunon iti panagsagaba tayo kadag iti bagyo ken dagiti tumapay ang mariklik na tayo agin gined ken uray mo't lang itatakit mapatpalasan tayo matikong kunadamet nga Il Nino. So daytakot i-party lata iti climate change kagayam niya. Ngumnoan niya ti kayat asaon ti disaster resilience ngamin. Dahito katan siguro nga baro kada tayo amin ta dadagiti opisina ti MDRRMO tayo nga kanayon nga makmapan iti barangay nga mangipakpakaawat noan niya ba talaga dagitoy disaster resilience nga kunkuna tayo iti bawat inaldaw nga mobobserba tayo iti aglawlaw tayo. Ti disaster resilience ket iti kabailan dagiti tattao, pamilya ken komunidad anak sagana. Sumungbat ken makabangon kalpasan iti disgrasya. Saan lang panagsurvey iti winuhan lang panagsurvey iti oras iti pagad. Nudikat panang salaknib ken panang pabasit iti risgo sakbay pay ang mapasamak ti disgrasya.
Amo tayo daytan no amo tayo nga panagta-typhoon, amo tayo mo ti aramidan tayon. Always mat nga araramidan tayo da kita kas kadagiti gardineros. No agmula da kita amudan iti bulan nga madadailan ti mula nga dadailan ti bagyo niya. Iso damat lang ti maka ammo no kas ano iti adjustment da iti panagmula da tapno ti kastaket hanga dadailan iti typhoon winunup-nup dagiti mula da. Kang runan dagiti manalon ammo na dagita iti timing nga kunada tapno haan nga madadael dagiti mula da kagayam. Ti disaster resilience ket iti kabaulan dagiti tattao jay kunak tatay kan iti kan dagiti nukas ano apanang prepare iti sakbay at dumanon iti disgrasya wenno anyaman dita nga mapasamak ka. Kas ano tayo nga ron ang makapagsagana. Dito jayin bagaktatay. DJ ano dagiti manalon kat amudan iti aramidon da nga agsagana sakbay at dumanon iti nep-nep wenno typhoon nga kuna tayo. Umuna masapon nga da plano iti tunggal pamilya of course. Amon iti dalan nga agturong iti evacuation itatanga panawon tada iti kung kunadan nga evacuation center. Kan panagtitipon na pagtitipunan no at dati emerhensya. Ken siguraduon nga amo amin dagiti kamang ti pamilya no anya iti aramiden. May kadwa magisagana iti kunada nga pang emergency nga mausar DJ go bag. No agbakwit ka ket no planom iti pumana wano ang mga adala lalo dagiti nakabalay iti medyo delikado lugar tabaka no marga ay dagiti akin balay iti asidigiti banbantay wenno karkarayan amudan iti ramiden da amuyon ti ramiden nyo gagayam palagip nga kanayon. Masapol nga dadanom ang mainom, ang makan, asaan ang masapol ang maluto. Agas, flashlights, baterya, kopya dagiti napateg a dokumento, panagsukatan iti abado, ken pito, di huisel, dagiti kat makatulong unay no adda emerhensya. May katlo diti ko ti agtultuloy adumungeg kadagiti opisyal apakaammo manipod kadagiti ahensya ti gobyerno ken lokal a pagturayan. Saan nga mangipalawa iti napanuknukan nga impormasyon tapno maliklikan ti panagkabuteng ken panaka riribok. Okay, so itatangapan nawen idikat awan iti kasta nga ada iti at least iti kuna tayo nga MDRRMO wenno MDRIM nadamot ti inorganisada mo't lang iti BDRIM nga kunada iso nga no adati kakastoy nga amo tayo nga mapasamak wenno lalalo iti bagyo kuna tayo nga no kunan dagiti gobyerno wenno dagiti agak-akem iti munisipyo wenno local government unit nang rona dagiti MDRIM ken dagiti kasilpuda nga organisasyon iti ahensya iti BDRIM kat noan niya iti kunada ay kat patyon tayo tapno makalisit tayo amin iti disgrasya kagayam. Iti napatigmat ita panakipasat iti komunidad iti inayon kadagiti aday kas pagkarikin na dati earthquake, no dati ko na nga earthquake drill iti barangay, makinayon apo tapno amon no anya dagiti taktiko nga aramiden tapno haan nga madisgrasya. Makinayon iti earthquake drill, evacuation drills, ken disaster preparedness seminars kat mang pabilig iti panakasagana tayo no adapod no nga emerhensya. Ti gobyerno lokal opisyal, volunteers ken tunggal umili ket adan iti papel iti panang patipker iti komunidad. Siyempre,
no makipaspasot tayo kada gitoy lalo na giti barangay officials tayo kung dagiti individuals nga makipaspasit iti seminar no kas ano iti pamayan tapno no ada iti didigra ket ammo ti aramiden no ibingay da dagitoy kada giti gagay ibingay da iti gagayem da iti community nga makamo masapol nga suruton ta isuda nga rod iti naki seminar wenno nakiadal may panggap kada kita. Bayat iti panang silibral tayo iti National Disaster Resilience Month, laglagi pan tayo kuma apan ang sagana ket responsibilidad ti tunggal maysa. No agkay-kaysa tayo, mas masalak ni ban dagiti biag, mapapasit dagiti pagad, ken mapapigsa iti komunidad tayo. So nga agsagana itatapno natalged inton bigat apan ang patipker iti komunidad mangrugi iti tunggal maysa kada tayo. So dayta apo iti naipanggap iti kunada nga National Disaster Resilience Month. Antay siguro nga barbaro di gito gagayem kakabsat iti aming naka-tune in itatati radio Sagada 104.7 FM. Siguro nang nanggan tayo dagito nga imbing-bingay dagiti barangay officials tayo kan dagiti dadto mga ahensya adi mandanon iti lugar tayo mismo iti ili tayo mismo nga nangibaga wenno nangi ipasagupsup kadagiti dapat nga ramiden no maipanggap iti disaster nga kun kuna tayo ta idi awan ti kun kuna tayo nga disaster iti idi pa lang awan pa lang ti panagsasao nga kastangem dagiti tattao iti ammo damat iti aramiden da ta iti nagana iti calendar dagiti tattao iti ket pang agrikultura at tipo anya ammo da iti anya ti mapaspasamak iti bulan ti January anya ti January, February, March, April, May ken dagiti pay nga bulbulan ket ammodan no anya iti araramiden da ijay nga tiempo although adati kurang na nga siyempre iso iti ninayonan kenakitan iti gobyerno tayo itata iso nga nada iti MDRRM tayo agay kung kunada nga anya pa iti mainayong mang padagdagon mang papintas tapno makalisi tayo no dumteng iti disgrasya when sakbay nga dumteng ti disgrasya ken dagiti iditigra. Naimbag nga daw kada kayo amin nga awan labas.